Job bung 35. Elihu in a dawng a, hichiin a chi: Hiai na dikna hiin na ngaihtuah hia? Ahihkeileh kei a mawng ahi Pathian mai ah na chi hia? Kei adingin bang phattuamna a om dia? Khialou a ka omin bang phattuamna ka nei a na chih? Nang leh na kianga na lawmte ka hon dawng ding. Vante lam en inla mu in, vante nang sanga sang zaw en in. Na hihkhelh leh amah a dem a bang hih na hia? Na tatleknate punsak hileh amah tunga bang hih na hia? Diktat na hih leh amah bang na pia a, ahihkeileh na khut akipan bang a mu a? Na gitlouhna in nang bangin mi a hihna thei a, na diktatna in mihing tapa a hih hampha thei hi. Nuaisiahna a tam mahmah ziakin a kikou khia ua, mi hat ban ziakin panpih deihin a kikou uh. Kuamah in zan chia late hon pia Pathian, kei hon bawlpa koi ah om ahia? Leia gamsate sanga hon sinsak tamzaw leh vana vasate sanga hon pilsak zaw a chi kei uh. Huaiah a kikou ua, himahleh migilou kisaktheihna ziakin kuamah in a dawnna a pe kei. Chihtaktakin Pathian in bangmahlou a za kei dia, bangkim hihthei in leng a limsaksak kei ding hi. Nang ngial in hou amah ka mu kei, a thu ma ah a om, amah ka ngak hi, na chih vial. Himahleh tuin heh a a veh louh a, a kiotsakna leng a limsak louh ziakin, huaiziakin Job in bangmahlou in a kam a ka hi. Theihna bei in thu a tamsak ahi.